Гражданский лагерь территория ба. А ну, посадите его. Гражданский нах там беш бу лагерь территория ба. А ну, посадите его. Ходят тут всякие, понимаешь. Усатые, полосатые. Ва алейкум салам. Делла ма чӀогӀа лушийта ю цара. Лушийта просто им проблемы. Со массо а гӀалгӀай доккха дарж долуш, хӀунда аьлча дуй, цкъа а дуй, гӀиллакхах, гӀуллакхах сайн доьналле, сайн къонахчаллах ца вахьа со, цкъа а дуьнен чу ваьлча, цкъа а наха дӀа а ца теттина со дуй. А уьш цӀераш яц, уьш мел дукха хиларх пайда бац хьуна дуй. Нагахь санна наха хьуна тӀаьхьа ала дош делахь. Ас бохург вац, Сед бахьана. ХӀинца кхузахь? ХӀинца кхузахь, так у нас сколько тут фронтов? По-моему, йиъ ю, кхин ю, шиъ ю, кхоъ ю, кхин ям яц вац? Фронт ба? А. Вайн фронташ хӀинца шиъ ю. Вот ты центральный фронт начальник штаба вуй? Эс диалач, эвле он, синга. Эвле уша бош, бусурб са губа, ха шайтӀанаш гулош валу, гуя шоке. По делу твоему мекшу. А? По делу твоему мекшу. Бусурб на, сом имитация, шо миномётный обстрел. Мела авторитет хьалаьхкар, шу сом миномёт снаряд бо интервью. Хьалаьхкар, яла галел авторитет, он за. Сазан божна хьалаьхнаг ба, хуй валанца. Яла ба, Аллах, Аллах. Хьо мича ву ца хьалар дуьйна, ву со Сайд Мухьаммад, ца хилла. Ва, цундела со сан мискна тӀаьхьахӀиттар бахьана, локхо начальник. Суна тӀаьхьахӀиттина дац, шуна дуй. Со на должности кхуза хьавеана дуй, шайн службехь ду. ТӀаьхьахӀиттина бохуш цхьа, знаешь, цхьа бандиташ болуш санна ма дуьйцу ас. Ты офицер, полковник, ты в строю. Я, напоминать да вещь, да? Всё. ТӀаьхьахӀиттина бохуш, куда да? Базар фильтр тера, тон нужен уменьшить тело. Туме, ас иштта боху хьоьга. Никакой, я нормальным тоном говорю. Хьо офицер ву, кхетта, тӀаьхьахӀиттина, вас ты в строю, я в строю, всё, люди службы. Каждый по-своему долг, бая, долг. Да. ТӀаьхьахӀиттина хьалхаваьлла ма дац цо? Дела лозалар дац. Цо ма вац цхьанна тӀаьхьахӀиттина хьалхаваьлла. Я человек службы, куда мне скажут, туда я и пойду. Цундела иштта хила дезаш вара офицер ма вац чеченских вооружённых сил. Со офицер вац, со муджахидин ву. Со муджахидин ву, да, мула. Офицер, это по совместительству, шу ду, короче, муджахидин, это не дерши полковник, шу ду. Полезное с приятным, это не мешает. ХӀинца ма ламавана, вай юха дов дехаш шу хьавеса. Бардак. Посторонний, а кхуза хир вац, посторонний нах бан ма бац кхуза. Здесь все воины. Ислам. Сальман. ХӀинца вай ратуй ладугӀуш вуй хьо? Вац. Радуй ву хьайла валахьиш. Нет, радуй ву хьайла валахьиш. Не подчиняйся Масхадову. Дудаев жив. Вов со стана. Последнее предупреждение, султан Ӏуьйран. Выключить не. Мегар. Выключить не. Здесь радуй вац. Аса тигр ду дита, цо шена хьакъ Далла дуьхьал шалур ду цо жоп ду. Радуй, кхуза, наха дуьйцучара бала бац кхуза. Сайн тӀе дирзаш балхаш лара вахьара со, наха цу кӀезиг бала бара сан. Хьасан, махка тӀехь мила гира бара хьайна, тхо суна бойшера? Суна бойшера мила гуш бахьана? Марха гина гини? Хьайн парс уда дӀаерзина. А, Пайса, хьан отряд йоккха отряд ю. Деккъа шен заслугаш йолуш. Дальнейший хӀун план йолуш ву? Вот. Дальнейшие планы? Только уничтожить врага, да, он план и юхун, да. Йо. Къамел дац аса юкъа. Камоцу долу. И кема тухуми я? Кеман тухуми? Валлахи, яц вайн. Кеман тухуми яц. Так, Бойсар. Кхин цхьа хаттар ду сан. Ара Идрис, Расул, уьш хьан группехь барий? Расул варий? ДӀа муха къаьстина ахь? Расул цӀахь комендант веза аьлла, дӀавойтина. Куьрчал. Джанивидана, Тесхал дӀавойтина. А, Джанивидана варий? Куьршинарг Бексолт варий? Бексолт варий, дехьа бу уьш. Да ма, кхуьш дуйтан. Да ма. Уьш цигара хьабаьхкина бу. Буй? Уьш дика Ӏаш бу. Къамел доцуш. Ткъа пхи буьйса яьлла ваха, кӀел таса, бух таса, тӀе таса хӀума йоцуш. Кхиар хӀума дац. Хьан дац кхиар хӀума дац? Джами вайна махкий? Джами. Хьан ца вайса? Гинит яшин. Басаева. Подпись начальник штаба Чупалаев. Приказ должен. Чупалаев. Чупалаев. Адрес муха ду боху? Айскирон, село Лехлели, улица Ахье. Худайбердиев Курмангелди. Нагахь санна вайн низам дац. Ца хилахь, делла, я тӀом чекхбаьлча, я тӀом чекхбаьлча, мел чӀогӀа. Я говорю, с этим, Софья снимать, Софья, гӀар, юран, да, хабар дара. Я тӀом-м ду, хӀеча хилла, я букалла чекхбар ма буй. Вечно ничего не может длиться. По моим прогнозам, так, по моим прогнозам, яра 91 года доладелла гӀуллакх, так? Так, 2004 году яра дӀадеза дезаш ду. Дела, иштта серьёзно, иштта хилла дахлар мегаш ду, мел дац да. Да. Так? Да. Шу жада везар. Хой, Ӏад ца Ӏаш ду, тхо наоборот чӀагӀлуш ду, хӀунда аьлча кхане-кхане дӀадоьзна бохуш, вай паргӀат долу оьшуш дац. Это надолго. Арми это езе вай. Арми муха хуьлу, хӀора ойлан призывать беш хуьлу буле. Хьан виъ венаг хьан оьцу хьийла. Делларна дала хӀинца оцунца долуш, иза вайн чӀогӀа больной вопрос ду. Вай хӀун дар ду тӀаккха? Больной вопрос хьан ду, гӀазкхи арабевлча да. Вай призвать бича а хьабахкича, хӀинца хьабахча тахана вайн бераш ду дуккха хьадогӀур долуш. Царна, да, мала царна герз дала ца деза? Вай арми муха хуьлу, дийца тенда. А? Вай да ма ду, арми ма ю вай. Вай ма ду арми. Вай ма ду арми. Кхин до хӀума доцуш ша ду, лелаш ма ду вай. Аса ца баха. 95% адам цӀа Ӏаш ду. А валан 95, 99% ду, араваьлларг ду, ша верриг 300 саг ма вац. 3000 саг ма. По всему. По всему Чеченской Ичкерии. Ровно, Беги, ровно 2% населения, мужское население, средний мужской возраст у нас будет. Де? А? 500 километров чу а вахана дуй. Бераш царна оцу метте ду, и хьа а лаьцна, иза чӀогӀа фактор. Цара Шамилс дина дац баха иза. Иза Шамил цхьаъ дац баха, нохчи дац баха, иза вай бусурба дино дац, керста охьатаӀийна де ду баха иза. Эте, иза эвлаяъ санна саг ву баха. Иза ма-дарра дӀахайча, Шамил магар ма вац иза. Аса дийца ма ца дийца. ЧӀогӀа популярный, чӀогӀа. ДӀа ца гайча дера, дац. Да, иштта миша ситуация. Абсолютно дац. Вай цхьана симпатия йоцу Испанера веана цхьа журналист вара, журналист аьлча учитель. Делозлар вара, со хӀинца Турци вахана, начальник штаба Басаев ву аьлла, хазна ду, со волчу винера специально. Гиний хьуна иза. Вообще, он гиний. Боккха бу тхо ца гина тхо, боху ца кхеташ. Ва хӀинца, да, тхо эци бу тӀе, тхо позици дахча. Человек-легенда. Шамил Басаев группе ду, ари, хӀинца всяк стингерш хар йон. Ночи знам, да, да, да. Айо, али шу цӀа гайни и бо. Мила? Шамил гайни шу. Мила бори? Вот тхо ци дийш, роч аш, ма цхьа юуш бо. Ас Шамиле вайна хаьа. Дела, дон, как раз не хуьйш ма ву со. Ю, оцу буьйсанна гӀенах ма ву со Шамил гуш. Ю, хьалха чу ву Шамил гуш. Доккха хӀума ду-кх шуна бах, гӀенах гуш хьо ву, самаьрша гуш хьо ву. Бале ваьлла, Шамил. Так, Шамил бах, бале ваьлла, хьо ваьлла со бах. Имам хьадаккхийра ши ю. Ю, а? Вожа мо претендовать. Я, мо ба, я, да. Короче. Хьоьгара начальник да балда. ХӀара нагӀост да. ХӀара да. Соьз болх ца къовсу. Оргах чеккха, Шамил. Салади. Шамил ма боху, короче, оьзан Ӏам тӀе, тӀаьхьа хӀумаш ца тӀадеш, юккъе вахана. Короче, ламаз дина, вертатес ламаз дина, схьавеанарг имам ву, ша и имам харжур ву боху. ТӀаккха хӀо боху аса юккъехь, короче. Аккха къемат де ша оргах тӀаьхьа йолу цхьа а ма тӀатталуш дехьа ваьлла. Хьо оьзан Ӏам тӀе ван ламаз дина схьавеачарна хьо имам ву боху. Просто хьо юккъе дӀа ван цигахь ламаз дина схьа ца веачий мегаш тӀаккха. Имам ван айча. Хьан дина, Шамил ван? Я боху мо.